ok vai tre volte dai andate vai avanti niente andiamo noi sgonfia poco si vai dai poi ci fermiamo tra un po vediamo com'è ci si vede niente traccia siamo in traccia occhio che tocca troppo esposto vai vai got him oh il burrone molto british ah il sasso cos'è stato? sasso l'ho sentito questa scivola lì oh mai andavo giù è qua? ti da a morire vuoi passare? occhio ti sei? ok aspettiamo il mucchio? aspettiamo gli altri top dovete andare acci? vai il pumaccio comincerà anche a scendere prima o poi sto a sentirlo l'amore disperato ecco le salite senza cambio ci diverte poco occhio io non guardo giù non guardo non guardo non guardo non guardo che casino l'amore disperato la upper line non era il sentiero non era il sentiero questo occhio secondo non guardo non guardo non guardo non guardo io l'ho fatta velocissimo siamo giusti sì sì siamo giusti siamo giusti c'era c'era la chicken life forse com'era quel passaggio è un po' sì amore disperato volevo provare a andare su perché è tutto questo così esposto questo sentiero ok qua vai cambio cosa? vai dritto scusa amore disperato non è stata una grande idea no dai va bene ero un po' terrorizzato scusa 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 oh vai carina la mignollata con sgomata bello toppe andiamo andiamo aspettiamo un po' di un p***o ma smettila è veramente spaccogliato scatto in garru vai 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 toccio aspetta che faccio manovra ho paura occhio aiuto giù di lì non ci vado così bagnato yes non tagliate adesso che ci sono io scusa riesco mica a fare le manovre guarda che impedito che sono tu lo fai io no io col bagnato non ci provo con il bagnato non ci provo lui l'ha fatto secondo me dove si va in teoria dritto lì o dritto qui però devi un po' di allazzarla qua un po' tiene un po' hai fatto? superaccio grande non gira il superaccio è un po' di all'interno che è un po' di all'interno non è possibile aiuto superaccio ma non sono capace vai su opa io passo sempre con i piedi giù mica ma gli hai fatto tutti i passaggi era bello quello là vai amore disperato il sentiero un po' bagnato oh che botta cacchio presoli fatto un ciocco della madonna è piaciuta c'è bello scivoloso cacchio presoli Allee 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 Allee